Mga kapuso, isa sa mga simbolo sadto sa dinagyaw sa City of Love amo si Dagoy. Ang kasadya nga iyadala, balikanta sa report ni Tess Ordales. Magluwas sa tukaris ang drums. Hataw sa mga tribo nga nagapainisindi sa Ati Tribes competition. Pero syempre, hindi madula ang smiling face kag energetic moves ang mascot sang diligyang nga si Dagoy. Isa siya sa mga nagalibot sa syudad, sakay sa float kagun kaysa sa dalan lang nagalakat ka naghalubilo sa mga bisita, bata man o kung tigulang. Basta dinagyang, si Dagoy nagadagyang man. Simbolo siya sa isa ka bata nga ating nga masinadyahon kag positibo sa pangabuhi ano man napapanghangkat sa panahon. May headdress si Dagoy, may ito mini nga panit nga ginhimo nga dark brown sa 2008. Kag sa masami, nakasuksok man sang ati costume na inlain kada tuig. Nabala mo na ba kapuso ang isang Disyembre 2004, ginpakilala si Dagoy sa The Fort Taguig. Kag sang Disyembre sa parehong nga tuig, ginpakilala naman ini sa mga Ilonggo. Tuig 2019, sang ulihi nga nakita si Dagoy sa Dinagyang. Pero ang iya kasadyang nga dala sa mga bata man o kung tigulang, mga turista nga Pinoy man o kung dumulong, wala sang kapareho kag magapabilin tubtob san o. Tess Ordales. 1 Western Visayas.